¿Necesitas una máquina CNC 2D y 3D que automatice tu proceso de doblado y reduzca intervención manual? Tate ofrece un sistema completo con servomotores, multieje sincronizado y control digital. El software permite guardar programas y reutilizarlos, facilitando cambios de producción rápidos y precisos. Ideal para producción industrial moderna, marcos metálicos, resortes y estructuras complejas. Comunícate con Tate mediante el WhatsApp o correo que aparece en este vídeo.